Umay kami manan kaupsat nga pumablaw kada kayo iti Happy Sabbath. Ket patyan mi nga naragsak tayo tatag sipud saan laeng nagkakadwa tayo. Kundi ket di nananam tayo kaupsat iti na isang sangayan nga panagayat ni Apo Dios kada tayo. Iti panaglabas kakabsat kadagiti lawas nga nagkakadwa tayo nga nagadal iti sao ni Apo Dios nga insurat ni propeta nga Isaiah. Ket patsek kakabsat akasmet iti kapadasak nga nakita tayo dayjay kinamanagayat ni Apo Dios iti kinapudno na kadagiti karkarina. Ket agadal tayo manen kakabsat adatayon iti lesson number 9. Ket iti Paulo na iti leksyon tayo kakabsat ket tapno agserbi ken tapno mangisalakan, to serve and to save. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos amaming nga dapat sa dilangit. Agyaman kami launay ama, sipot kayo manan kada kami dahito nga kundawan. Nagkakadwa kami tapno adalin ni itinapatag nga saon. Nga isu Diyos iti inadal mi kada ito nalawas. Nakita mi iti kinamanagayat mo. San lang nga iti ili iti Juda o Diyos. No di kiti kada kanin nga damay tatang anak mo. Nga simurot kini ako ng Jesus. Inbilang na kami o Diyos kamkamang itinalangitan pamilyam. Kitadda kami tatamang pagmaymay sa tapno adalin mi itinapatig na sao. Maminsan pa'y amadawatin ni Santong Espiritu na mangidalan ka. Maminsan pa'y ka na kami sili. Agyaman kami o Diyos. Itinagan na po mesos tinawat libig ito. Amen. Akas iti gagangay kakabsat nga panangirugi tayo iti panagiinadal tayo. Kaya't mi iti agyaman. Agyaman kami agsipot da kayo ket adda kayo kabsat nga matalek nga agkakadwa tayo. Tapno daytoy sao ni Apo Dios ket isu iti adalen tayo. Ket saan lang nga adalen tayo kabsat kay tayo nga i-share iraman dagiti gagayem tayo. Ket agyamanak kadagiti kakadwa tayo nga agad-adal iti tunggal panangrugi iti aldaw iti Sabado nga i-share da kakabsat iti leksyon nga intayo ad-adalan. Iti kasta saan laeng nga datayo iti mabindisyonan pati dagiti gagayem tayo kakabsat. Kaslalaman laeng datayo daytoy mangipurwak iti maysa nga bato ijay ayan tinatal na adanom. Intun no nagdisso dayjay bato kakabsat. Adda dayjay ripples na. Dumadakkel, lumawlawa. Kasjay kakabsat, iti panangi-share tayo, panangited tayo, iti naimbad adamag. No adda dayjay kapadasan tayo, kayat tayo met nga iraman digiti gagayem tayo. Tapno dayjay pan nakabindisyon tayo kakabsat, isudamet ket mabindisyonan. Adda tayon iti lesson number 9, akas tinay bagak itatay, to serve and to save. Iti paset a mayulo tayo kakabsat. Ket masarakan iti Isaiah 42 verse 1. Behold, my servant whom I uphold, my elect one in whom my soul delights. I have put my spirit upon him. He will bring justice to the Gentiles. Kadaytoy adalen tayo tatakapsat iti libro ni Isaiah. Alaen tayo nga adda dayjay nangisao daytoy isuna iti Dios Ama. Addamet kabsat dayjay itudtuduna nga dayjay agserbi ken tapno isumit iti mangisalakan.
to serve, and to save. Adadtoy kakabsat iti Ama. Agtakder nga isuna dayjay Apo, Master, adamit kakabsat iti servant na. Dayjay servant ag-serve. Ket daytoy adahalin tayo kakabsat adda iti tallo nga inbaga ni Apo Dios ito'y leksyon tay itatta. Nga pinili na nga isuna digidjay nga adipen na. Isuda digidjay nga agserbi nga agpaiken kuana. Iti taray iti leksyon tayo kapsat aramiden tayo nga stoy adadtoy ti Apo Dios Ama adadtoy kakapsat dayjay pinili na nga adipen na his servant. Ket agsipud ta adda iti Apo adda iti ipaaramid iti Dios Ama kadaytoy kakapsat a pinili na nga adipen na. Ket dayjay a pinili na dua kakabsat dayjay aramiden na akas iti paset amayulo nang nangruna iti title iti lesson tayo kabsat to serve and to save. Apang tangarog kakabsat kadaytoy adal ta itata. Umuna, kitaan tayo nga adda iti tallo nga adipen iti Ama. May sa kakabsat iti panggapda, isu dayjay to serve and to save. Agserbi nga agpaay iti Ama, isalakan na dayjay kayat nga isalakan iti Ama. Ito muna kakabsat kadigiti adipen, ket isu iti ili iti Israel. No alaan tayo ti ili ti Israel kabsat, saan pa'y anagudwa daytoy into two kingdoms, nga dayjay Judah ken Israel. It is a kingdom as a whole. Isu nga, iti ibaga ni Apo Dios, dayjay umuna nga adipen na his first servant is Israel. Basahin tayo kabsat, iti chapter 41 ti Isaiah, verses 8 and 9. But you, Israel, are my servant, Jacob, whom I have chosen, the descendants of Abraham, my friend. You, whom I have taken from the ends of the earth and called from its farthest regions, and said to you, you are my servant, I have chosen you and have not cast you away. Fear not, for I am with you. Be not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Kitaan tayo kapsat, adadtoy innaganan ni Apo Diyos ni Israel. Sana inbagangan ni Israel isumot laeng ni Jacob. Ammun tay kakabsat nga ni Jacob ket apo ni Abraham. Ni Abraham adda ti anak na nga ni Isaac. Ni Isaac nag-adda anak na asingin ni Iso ken ni Jacob. Ngem inbaga ni Apo Dios kabayatan nga agsiksikog kakabsat ni Rebecca nga dayjay inaudi ket pagserbian to dayjay inauna. So, iso na aramid ni Iso nagserbi kini Jacob. Ammo tayo kabsat dayjay napasamak. Agsipod tayo tinagan na ket Jacob may nga cheater, may nga kusit, ket iti panang kuskusit na kini kasingin na nga ni Iso. Iraman na meten ni tatang na nga ni Isaac, nagbuteng kakabsat tain panta ni Iso nga patayin na daytoy kabsat na gapu kadayjay panang kusit na tain nala na dayjay birthright nga agpaay ko makadayjay inauna. Pimanaw
Kalpasan iti sumagmamanong tawon kakabsat, idin nga agsubli, adda ni bantay agsulsolo, adda iti maysa nga ganggana, there was a stranger. Isuna kabsat, iti Diyos. They wrestled. Patnag. Napigsa ni Jacob. Patnag ta nga. Nag-wrestle kabsat. Idin nga banawagan ko na dayjay nga ganggana, palubusan na. Ammo ni Jacob, nga saan kakabsat nga gagangay nga ganggana dayjay. Isuti ko na saan ka nga palubusan ingga nga dina abindisyonan. Kunana dayjay nga sangaili, anyanagan mo, Jacob, manipod itata, itinagan mo Israel. So Jacob's name was changed iti Israel. Ammo tayo kakabsat, tapno, kitaan tayo, anya dayjay misyon ni Israel. Inted ni Apo Diyos, kakabsat, dayjay misyon kini Abraham, nga agtultuloy nga isumet laeng iti misyon ni Israel. Kitaan tayo iti Genesis chapter 1, chapter 12, verses 1 to 3. Now the Lord said to Abram, get out of your country, from your kindred, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make you your name great. And you will be a blessing, and I will bless those who will bless you, and I will curse those who will curse you. And in you, all the families of the earth will be blessed. At dato'y kakabsat, ti pinili ni Apo Diyos, ni Abraham. Kat daytoy nga tulag ni Apo Diyos, nga agbalin a bendisyon, daytoy nga kapututan ni Abraham kakabsat. Isumet laeng iti misyon ni Jacob kini Israel. Agbalin kakabsat nga bendisyon, they will be a blessing for all. Kita nyo kuna nakit dagiti amin a pamilya iti lubong, ket mabindisyonan babaen ken ka, kuna na ken Abraham. Isu nga makita tayo kakabsat nga dagayam iti misyon ni Israel, nga adipen ni Apo Diyos. Agbalin nga isuna iti bendisyon nga agpaay iti amin nga pampamilya iti lubong. Ngano alaen tayo kakabsat, daytoy nga adal tayo. Unfortunately, ti Juda ket adda nga babaen iti Assyria. Adda da kakabsat nga babaen manen iti baro a nasyon iti Babylonia. Ket adda da nga ganganaet adipen iti Babylonia kakabsat. Kasano nga dayjay a misyon nga inted ni Apo Diyos kini Jacob, kini Israel, kini Abraham, ket matungpalda. Amuan tayo kakabsat ti rason no apay nga addada ijay Babylonia akas maysa nga kautibo saandan a maaramid dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos kadakwada. Tinaglabas eleksyon tayo, nagtalekda iti ari iti Assyria, saan nga kini Apo Diyos. Dayjay ito umuna, kakabsat, nga adipen ni Apo Diyos. Abraham, kini Jacob, wenno ni Israel. Nga inbaga na ni Apo Diyos kabsat nga agad tuy
ni Jacob at dadtoy ni Israel nga isuna iti kapututan ti gayem ni Apo Dios nga ni Abraham. Nga magyaman tayo ta sumrek kakabsat dayjay may kadwa nga adipen ni Apo Dios enters the second servant. Tapno agtultuloy kakabsat dayjay a misyon nga inted ni Apo Dios ken ni Abraham ken ni Jacob nga gayem ni Apo Dios kakabsat. Agsipod ta addadan a kautibo ijay Babylonia. Nangusar ni Apo Dios iti miikadwa iti leksyon tayo nga adipen na enters the second servant. The second servant is Cyrus. Isaiah 44 verse 28. Kunana ni Apo Dios, who says of Cyrus, he is my shepherd, and he shall perform all my pleasures, even saying to Jerusalem, you shall be built, and the temple, your foundation will be laid. Kasanong agtultuloy kakabsat dayjay panggep ni Apo Dios nga inted na ken ni Abraham when inusar na ni Cyrus. Ni Cyrus kakabsat ginubat na iti Babylonia, nangabak ni Cyrus. Ket inusar ni Apo Dios ni Cyrus tapno agsubli dagijay nga kautibo da Juda. Tapno aramiden damanen dayjay nga misyon nga inted ni Apo Dios kadakwada. Anya dayjay nga misyon? To be a blessing to all families on this earth. Denggan nyo kakabsat. No anyay iti inbaga ni Apo Dios, iti may kadwa, iti chapter 45 verse 1. Thus saith the Lord to his anointed, to Cyrus whose right I have held, to subdue nations before him, and to loose the armor of kings, to open before him the double doors, so that the gates will not be shut. Amuyo kakabsat, daytoy sao nga anointed. Ket isumit laeng dayjay sao nga Messiah. Isu nga ididinamag ni Apo Jesus kadigiti adalan na. Sino iti pagarupyo nga ibaga ti tattao sino ti sungbat da timbagada si kan Elias, si kan Juan, si kadigiti propeta. Nganda kayo unanan ni Apo Jesus, anya iti pagarupen niyo no sino ni Pedro kakabsat iti nagsaw kuna, you are the Son of God, sika iti Messiah. Daytoy sao nga anointed kakabsat. Isu iti maysa nga spiritual service to set aside iti maysa a tao nga agpaay iti na isang sangayan nga aramiden na wenno special particular function. Kaskuma iti Biblia they anoint kings. Adto ni Samuel, he anointed Saul. Idi kunanan ni Apo Dios Samuel, apang kadyabalay ni Jesse, Samuel anointed David. The priests were anointed. Nung makita tayo kakabsat, nga digitoy, agbalindang adda kakabsat iti misyon da. They will be the deliverer when they are anointed. Iti church tayo kakabsat, iti local church, adda iti duwa nga opisyal iti local church that are anointed, the elders and the deacons. Iti corporate organization tayo, iti church kakabsat. Intun no pinili da iti maysa nga lalaki, tapno agserbi, he will be separated for a special service nga agpaay laeng ken ni Apo Dios. He will be
anointed, he will be ordained. Isu nga no kitain tayo daytoy kaupsat. Iti imbaga ni Apo Dios nga ni Cyrus isu iti pinili ni Apo Dios. Nga agbalin nga ari nga isu iti mangwayawaya kadigiti nakautibo nga anak na kakabsat. Kitain nyo, imbaga na pa'y that he anointed him. Is he the Messiah? No iti trabaho iti Messiah to deliver. He is the Messiah with a small letter M. Saan nga isunod ay Messiah nga ururayan iti lubong with a big capital M. Taapay, tadayjay a Messiah, dayjay a Kristo, masapul nga aggapu iti kapututan ni David. He will be the son of David. Ngem kakabsat ni Cyrus, isuna ket saan nga Hudyo. Nga magsipod ta inusar ni Apo Dios nga adda iti misyon na. Anya iti misyon naman is to deliver Judah wenno Israel from captivity. Tapno kakabsat dayjay nga misyon nga inted ni Apo Dios kini Judah ket maaramid na inusar ni Apo Dios ni Cyrus. Amuyo kakabsat nagimbag ni Apo Dios. No daduma iti kinaimbag ni Apo Dios ket saan tayo nga maruod, saan tayo nga maawatan. No daduma usaran ni Apo Dios kakabsat dagiti tattao nga saan akamkameng iti iglesia nga mangtulong iti trabaho iti iglesia. Idi adda kami kakabsat ijay Southern Ilocos. Ket marugian nga patakderen iti kapilya ijay Daligan Santa Cruz Ilocos. Naurong min dagiti pledges iti amin nga churches. Kaduan nga labor ket bayanihan apang kami jay dagiti papanglakayen, daydi panglakayen ben Pagado, panglakayen Suri Biligan, kundi iti amin nga papanglakayen iti Southern Ilocos Sur kapsa. Nagmaymaysa kami nga nang patakder dayjay nga kapilya dayjay. Inted iti pamilya ni Sister Regta dayjay daga nga nagdisuan dayjay kapilya. Nakapanunot kakabsat dagiti papanglakayen, nakapanunot da. Ket nagsurat da. Ket nagsuratan da iti gobernador iti Ilocos, iti gobernador idi ket ni gobernador Chavez Singson. Sada ko na kanya pastor ingka ijebigan tay pamuda iti surat. Napang kami ni Mrs. Rafanan ken ni Brother Manny Di Guzman. Idi nakadanon kami ijebigan kapsa tinuntun ni iti ayan ni Gobernador Chavez. Idi sumret kami ijay receiving room ijay balay na ijebigan. Napuno kakabsat. Napuno. Ke no daduma da pagsayaatan iti Maladaw. Idi sumret kami wan iti pagtugawan mi na kami nga nakatakder. Idi rumuar ni gobernador manipod ijay opisina na. Iti umuna ang nakita na diyan nakatakder. Kuna na pastor, kuna na. Kita ano sino nga pastor kay han si ka pastor Rafanan kuna na. Idi na pana. Tay nayaban na nga ron. Apay niya ti may tulong pastor. Inted ko di surat ka. Inayaban na dayjay
right hand na junior una na kwintaem data itulong din ni pastor. Kalpasan iti 10 minutes rimuar ni gobernador dinamag na kalpasan when go intinda da iti computation simbre man na hindi gobernador ije kwarto na after some few minutes rimuar ket addan ije sobre dahil sobre nga nang ikabilan ni kakabsat iti surat isu nang ikabilan na dahil intulong na as per computation nga inted dagiti papanglakay. Kunana ni Gobernador Chavit kanya kakabsat, pastor, no dimawat ka iti may sanga milyon iti iawid mo itata. Ngam agsipod ta ti dinawat mo ket kastoy a kantidad isu iti inted ko. Amoyo kam sa tirik nami kada elder money ken bakit ide ang sanultip kami sayang. But what am I trying to say is ni Apo Diyos usarin na dagiti pangpangulo iti lubong nga tumulong kakabsat kadigiti pinili na tapno digitoy a pinili na ket maaramid da iti misyon na akas ken ni Cyrus. Sumrek tayo kakabsat dayjay may katlo nga servant. Umuna ni Jacob nga iso ni Israel. Anya tinbaga na po Diyos, He will be a blessing. Ket daytoy magbaling nga bendisyon iti amin na lupa. Inusar na ni Cyrus. Tapno dayjay a misyon ni Jacob. Ket maituloy ni Jacob. Inusar na ni Cyrus. Tapno maited ti waya-wayakin ni Jacob. Agsubli ni Jacob iti Jerusalem. Ket maaramid naman ay dayjay inted ni Apo Diyos a misyon na. Sumrek tayo iti may katlo. Sino dayto may katlo kabsa? Jesus, the Messiah. Ije 42 verse 1 nga isu iti paset a mayulo tayo kakabsat. Basaen tayo. Kunana nga Apo Diyos kabsat. Behold, my servant whom I uphold, my elect one in whom my soul delights. I have put my spirit upon him, and he will bring justice to the Gentiles. Adda kakabsat iti kayat ko nga kitain tayo dito. Dayjay justice to the Gentiles. No iti Biblia kakabsat iti pagtutungtungan tayo, iti pangbasaran tayo. Adalaeng iti duwa kakabsat a grupo iti tattao iti Biblia. Dayjay nga agapu iti kapututan ni Abraham. We call them the Israelites or the Jews. Outside from this exclusive nga pinili ni Apo Diyos, isu kakabsat iti Gentiles. I am a Gentile. Si kakabsat, you are a Gentile. Isu nga pinili na meten nga ni Apo Jesus inbaga na kakabsat nga He will bring ket ited nanto iti hustisya kadagiti hintel. Taapay, dayjay hustisya iti Dios. Isu iti ayat na nga mangted iti pannakaisalakan kadagiti amin at tao. Denggen nyo kakabsat. No sublin tayo dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos kani Apo Jesus. Ijay 49 verses 1 to 12, dagiti misyon na kapsat. Iti verse 6, to raise up the tribes of Jacob, to restore the preserved ones of Israel. And I will also give you as a light to the Gentiles, that you should be my salvation to the ends of the world.
Anya tiramidin na. Pagsubyin namanen, pagmaymaysain namanen, iti tribo ni Jacob. Meaning, Israel. Hanlaeng nga Juda, it is Israel. Isung idin nga inaramid ni Apo Dios dayta nga karina kabsat. We have the nation of Israel. Haan nga Juda. It is now the nation of Israel. Mikadua, kuna na, aramidin ka alawag kadagiti hintel. Laglagipin yung kabsat, deje in karina ni Apo Dios ken Abraham. Nga sika agbalin a bendisyon kadagiti amin nga pampamilya iti lubong. Ket daytoy nga Messiah, a big capital letter M itata. Agbalin ka kabsat nga isu iti lawag iti lubong. Daytoy kunana iti John 8 verse 12, I am the light of the world. Deje inbaga iti Ama, kadaytoy nga Misaya nga ni Apo Jesus nga kunana, ket aramidin ka nga lawag nga agpaay kadagiti hintel. Lawag nga agpaay iti nasyon iti Israel, iraman nan dagiti hintel. Isu nga iti imbaganan ni Apo Jesus, I am the light of the world. Saanen nga exclusive alawag nga agpaay iti Israel, no dikit din lawag nga agpaay iti Israel, iraman nan iti intel, isu nga ti kunana ni Apo Jesus, siya iti silaw iti lubong. No kitaan tayo kabsat, iti misyon na ni Apo Jesus, saanen nga agpaay laeng iti nasyon iti Israel, no dikit din agbalinen nga iti misyon na iti interamente alubong. Agsipod adda kenkwana dayjay pannakaisalakan nga inted iti Dios. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Iti mikadua a misyon na kakabsat, masarakan iti verse 7. Thus saith the Lord, the Redeemer of Israel, their Holy One, to him whom men despiseth, to whom the nation abhors, to the servant of rulers, kings shall see and arise, princes shall also worship, because the Lord who is faithful, the Holy One of Israel, and he has chosen you. Agbalin kakabsat nga Redeemer, mangisalakan iti Israel, mangisalakan kadagiti amin anak nasyon. Muna, silaw, ikadua, mangisalakan. Itatagabsat kitaan tayo. Nga iti kapadasan daytoy nga servant. Ket mangited iti ragsak kadagiti Israelitas, ken dagiti hintel, ken dagiti aminen apaset iti lubong. Verse 13, kakabsat, basahin tayo. Sing, O heavens, be joyful, O earth, and break out in singing, O mountains, for the Lord has comforted his people and will have mercy on his afflicted. Dayjay a misyon nga inted ni Apo Dios ken ni Abraham, nga naputed idi nga nagbalin a kautibo iti ili iti Israel. Ngem inted manen ni Apo Dios idi nga inusar na ni Cyrus. Intultuloy the anointed one, the Messiah, Jesus Christ our Lord. Ket agsipud ta umayen kakabsat dayjay kapadasan
Kapadasan ti ragsak ti pan nakaisalakan. Kapadasan iti pan nakaliwliwa. Gaputan na itiden da bangar. Nga naikaten kakabsat da nadagsen na bantot nga awit iti baso. Mabalintay nga ibaga. Akas din baga ni Apo Diyos, agkanta kayo ulang langit, agkanta kayo udaga, agragsak kayo, agdiri kayo. Ta, ti asi iti Diyos na ited kada kayo. Ti asi iti Diyos na ited kanyak, na ited kanyang kapsa. Ti kunana ni Ellen White, the work of saving soul, great tact and wisdom are needed. The Savior never suppressed the truth, but he uttered it always in love. In his dealing with others, he exercised the greatest tact. He was always kind and thoughtful. He was never rude, never needlessly spoke a civil word, never gave unnecessary pain to a sensitive soul. He did not censor human weaknesses. He fearlessly denounced hypocrisy, unbelief, and iniquity. But tears were in his voice as he uttered his scathing rebuke. He never made truth cruel, but ever manifested a deep tenderness for humanity. Every soul was precious in his sight. He bore himself with divine dignity, yet he bowed with the tenderest compassion and regard to every member of the family of God. He saw in all a soul whom his mission to save. Idikinita na ka iti Diyos. Idikinita na iti Diyos. Nakita na dahil misyon nga inted na kini Apo Jesus. Sino di kita adipan na? It Israel. Ni Cyrus, ni Apo Jesus. Anya misyon na nga agbalin a bendisyon sanlaeng nga agpaay iti ili iti Israel. Nudik din iti interamente alubo, iti amin a pamilya. Tapno ti Diyos may parang-arang tayo. Agkararang tayo. Agyaman kami ama. Tainayat na kami. Indanon mo dahi tamayat mo kada kami. Inyag mo itipan na kay sanakan kada kami. Tulungan na kaming agragsak. Tulungan na kaming agbiyan. Tapno maikari kami, akas digit anak mo nga piniling. Nga may tualain ti anak mo itinabitin nga tiyempo. Tapno ulungan na kami Diyos. Itapagarian en sa ganam na agpay ka. Bindisyon da kiti kakabsat ni tabuan ni nga nagata. Itinagin na po mesos tinawag ni Amen. Gana no may galawas maling kakabsat ni Apo Diyos na ng bindisyon kada kayo. Happy Sabbath.